Nah, malam lapar ya, cari cemilan. Nah, cemilannya ini batu bakar. Nah, ini yang punya nih, yang super ya. Nah, ini posisinya di Jalan Al ya, sama si merah. Harganya mulai dari 2.000 ke 6.000. Nah, ini bakso bakar sudah selesai ya. Tinggal kita cus langsung pulang. Sedap nih malam-malam ya. Let's dance in the shadows of the night. Underneath. Yang lapar datang aja. Thank you.